tamoni bagai tini NCC Thanao ma phaitama যতন সাইমানো তাবুক তো সোশ্যাল মিডিয়াও যতন নুখনা যে মিয়াও তামংখা মিয়াও নন্দনগর যে ডন বস্কো স্কুলनि অপোজিট সাইডआव যিনি तिप्रासा Muikwthwng Phalnairok যে বড় Muikwthwng Phalwi Tongmani আমনো Kwbangma borok task force rok MC rok hai Samung khai tongpuru outsider rok bong logi logi phaiya koi bong no problem create khaika te bong no threatening dog rikha bong bai belai na ham behavior khaika amon bagui no jengmia YTF ni president tai MDC Suraj Deborman logi jeng thangi ako joto kisu naikha joto kisu saimamani yagulo jeng omonno saiman ka jaya jagao je ongoi tongmani যে খাই তংমানি ঠিক আছে অফিসিয়াল নিবাগি তো চিনি কোন প্রবলেম করি বড় অফিসিয়াল বং ডিউটি খাই তং কিন্তু আউটসাইডে যারা বন প্রবলেম খাইকা বা বং নিবাগি হামিয়া মিসবিহেভ খাইকা আমার বাগै গ্রাহক মাজারানা হানান বাগै जों মিয়াবো সালাইকা তিনি বতেছে হাই চিনি जों চিনি তরফ হইতে FIR কপি জমা রিখা বড় দটিন অ্যাকশন হানা হিন ছাও তাই Tiprasa no omo simin kaisa sarai sarai kok sanam jongo omo chini hase tabu ki jono buide sasinai nor or Muikwthwng Phalmaya or busaimi or asugime hine chini hawo chini nodikar tongnai te kebo saimangla जों bong logi tongo tai agulio joto Muikwthwng Phalnai thung samung khainai thung joto nong thung जों bong logi tongo bong no bong ni odikar जों riwi tongnai tai jara kamiam chana hayu hini kirijagi ta tongdi nor je kono problem khangkai जों krungdi जों nong logi always no tongo bubagra joton bagui no odikar no tunan bagui no samung khai tongo jai जों bo lamon himui samung khai tong je mi nogoro je Muikwthwng Tiprasa Muikwthwng Phalnairok to tabung sini agi bo satok jabo je abone ti norok borni bagai tamo wansu norok nukhana je thanai puru Adongrok bongmani problem afuru bo जों kwbangma DM TM rok bai kok sawi mayor samai kok sawi Adongrok to bongno stall rok tangrin hin sajakka amo haikeno जों demand tongo jini DM thani agibo jate Tiprasa rok bagai no kaisa alada khai stall ba market Koktwma khai sanam janam bagai jate chini kamiam chani hai jara Tiprasa rok Muikwthwng Phal tongnai rok joto noro gojang gojang khe jaga phalwi te kok bangyawi phalimanan bagai tai amon bagai जों doti no tesa official head sok bai जों malainai malai amon tesa kwrwngnai je doti doti khai common solution khainan bagai